Миңә ырғытырға. Шулай итеп, бына нитте, бына хәҙер бына шулай итеп тота һалып алырға бына шулай. Бына минең әле ҡулдың ибеле юҡ. Ошо итеп, әй, бына ошо итеп та мин яңылыш ултырам да инде. Бына ошо итеп бәрәһең дә, төшкәнен көтә һалып, тырнай һалып алаһың да, берәү ҡалһа, ҡала ята ул. Тағы ошо да тағы тырнай һалып алаһың, шулай итеп һикертеп, һикертеп, уйнап, уйнап алып китә торғайныҡ шул. Ашыҡты уйнаныҡ. Унан шунан ҡалғаны менән тегендә тағы баяғы ханға сиртеп алып ҡалаң, үҙеңә усыңа тотҡаныңды. Ханға сиртәһең шуны менән. Хан ул ҡыҙыҡ уйын инде. Хан талаш, шунан һуң хан талаш ти торғайнылар. Нисә кеше уйнаны ул хан талашында? Анда дүрт кеше уйнайһың. Дүрт кеше. Дүрт уйнайһың. Бына мин уйнайым, анан һин уйнайһың, Азалия уйнай. Шул берәү еңеп сығырға тейеш, ханды ул алырға тейеш. Дүрт кеше уйнайһың да ханды ул алырға тейеш. Балалар ғына уйнаймы? Ә? Балалар ғына уйнаймы? Өлкәндәр уйнай, уйнай торғандар. Бына, ну, өйҙә бүтән эш булмағас, ағайындар ҙа беҙ менән уйнай торғайнылар. Зыҡ ҡыуып уйнай торғайныҡ шикелле. Уйнай торғайныҡ.